Vot nii, et ühel õigel reisimehel peab olema alati habe aetud ja hambad pestud. No vot, miks peaks olema habe aetud? Sellepärast, et miks kass on? Kass on alati sõgi ilus ja korralik, sellepärast, et tal on. Aga sellepärast, et tal on kodu. Ja kui kassil pole kodu, siis ta on räämas ja kole. Ja siis tal on ussid. Sellepärast peab olema reisimees ka. Abemega, aetud abemega. Tammastega, juuksed peavad kammitud olema. Kui sa nüüd lähed sinna Norra ja nähaks, et sul on abe ajamata, siis küsitakse, et kas sul ei ole kodu või? Kas sa oled põgenik või on sul mingi COVID-19 või värk. Vaat sellepärast peab olema habe aetud ja hambad pestud. Hambad pestakse ikka peegel. Mul on peegel kaasas kogu aeg. Niimoodi ei saa suud loputada. Peab ikka võtma tassi, mis on tass. Sest vett tuleb kokku hoida. Vett on siin Soomal väga piiratud koguses. Ma ei näe ühtegi bensiinijaama siin lähikohes ümbruskonnas, kus vett nüüd. Vett nüüd bensiini, kõik tahad rikkaks saada. Vaat nii. Hambad pestud. No nii. Aga võib-olla tuleb täna. Soome pruut ütleb, ilus pois, anna üks musi. Mis ma siis teen? Ütleb, sorry. Bööö. Suud ka julge lahti tema. Ei saa nii. Aitab küll. Muidu ütlevad tirvammas. Liiga puhtad on. Vaat, liiga puhtad ei tohi olla, siis on jälle pahasti. Nüüd küsite, et miks ma habet ei ajanud täna. Aga see on lihtsalt põhjusel, et ma võtsin kõik muud asjad kaasa peale selle aparaadi, millega habet ajada. Küünega ju ei kaabi, mul on nii tugev habe. Vaat nii. Täna siis ootab ees reis. Sihtpunktine on 575 kilometrit. Ja see koht on Vene ja Norra piiri peal. Seal on selline kirik, nagu Lakselvi kirik, mis on alati kinni, kui ma seal käinud olen. Iga kord mõtlen, panen küüla, aga kirik on kinni. No, mõtlesin, et kui oma jumalat ei ole, siis püüan võõra jumala ära osta. Vaat, sinna ma nüüd suutu. Äkki on kirik lahti.
Väga hea asi. Ajab selle vastiku suppi maitse suust ära. Mida ma üle eile sõin. See oli muidu hea supp, aga jäi natuke kauaks seisma ja siis oli seal sääsk ja parm oli sisse tulnud ja see need liigutasid kõris. Mõni on võibolla siia maani elab, seal pesa on teinud. No võt, sinna on siis 575 kilometrit. Täna ma sõidan ära umbes 300 kilometrit. Siis otsin omale mõnusa koha, kus telkida. Võibolla isegi hotelli minna, sest et on vaja natuke arvutiga tööd teha. Ilma arvutita ei ole mingi elu, üldse elu pole ilma arvutita üldse olemaski. Vaat niimoodi, vaat niimoodi on lood. Asjad on mul kõik olemas, kõik on korras. Tänase päeva plaan on tehtud. Ilm öeldi, et tuleb väga hea. Ilm öeldi, et tuleb väga hea, vihma peaaegu polegi. Seda me näeme tee peal, sest siin ei tea kunagi, millal tuleb vihma. Millal ei tule. Vot nii. Aga teie seal tehke ikka edasi tööd ja nähke vaeva, sest puidu tuleb armastus kallale ja seda jama ei ole meile kellegile vaja. Ja olge rõõmsad ja elu on lill. Vot.